21 шықәса раԥхьа абри азал аҿуп ҳәа сгәалашәоит, зда ҳамам ҳашәҟәы, ҳзакәан хада, Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа ахьшәыдышәкылаз, абраҟа Жәлар Реизара адепутатцәа 1994 шықәса ноиабр 26-азы. Аконституциа адкылара аҽны ара аизара имариан, игәырӷьахон, ныҳәан ҳәа ус уҳәар ҟалоит, уа аҿагылара ыҟамызт, аиҿагылара ыҟамызт, зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Уа еигәырӷьаны ирыдыркылеит, избанзар ари аконституциа аибашьраҿы игаз аиааира еилҵшәан, ари аҳәынҭқарра ҳәынҭқарроуп ҳәа агәра ганы ишьақәгылаз, уажәшьҭа иахәҭоу ахаҳәҵәаҳә, иахәҭоу ауасхыр иқәыргылатәын, уи азыҳәан гәыҩбара змаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иҟалап, нас иааидкыланы ари акомиссиа ҷыда аус адырулон, иалахәызгьы нас уа уажәы еиқәыԥхьаӡаны уалагаразгьы ухашҭыр ҟалоит, аҟынтәи еиқәызԥхьаӡом, аха Зураб Ачба еиԥш иҟаз аиуристцәа дуқәагьы, нас иара анапхгара, акомиссиа анапхгара азҭоз иара Владислав Арӡынба ихаҭа иакәын, ажәакала, уа зегь рыла ишәа-иза иҟаҵаз акәын азыҳәаны, нас акы, даҽакала гәаанагарак змазгьы даҟазар, ус иҟамзаргьы иашаӡамызт. Иара авариантқәагьы амазар акәхарын. Уи усҟан инагаз вариант ҳәа акгьы амаӡамызт. Уи вариантк акәын иҟаз, уи даҽа вариантк ыҟаӡамызт. Аибашьра ҟалаанӡа ҳара ҳазхәаԥшраны иҟаз аконституциа, абри 14, аибашьра ианалагоз аҽны, Тарас Шамба инапы иҵихыз аконституциа, убри ҳахәаԥшран ҳаҟан, усҟан аибашьра иалагеит, уи Август 14 рзы. 14 рзыҳәан абри аконституциа. Дара идырны иақәдыршәама ари амш, ишԥаҟалеи ус? Уи идырны иақәдыршәазаргьы ҟалоит, уи иузҳәаӡом, аха ҳара уи аҽны Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟаз уи аконституциа, нас ишыҟаз, Қырҭтәыла алҵрагьы атәы акәӡамызт, Қырҭтәылеи ҳареи ҿыцны ҳаизыҟазаашьақәа еиҭарыхәаԥшны, егьин ишыҟалаша, ҳаизыҟазаашьа шыҟалаша ҳәа, убас иҟаз акәын иара аконституциа. Убри ауп ҳара есымша изаҳҳәо, уи аҽны, 14 аҽны ҳара еиҭа амҩақәа ҳаԥшаауан, дареи ҳареи уаҵәтәи аибашьрала акәымкәа, ҭынч мҩала ҳаизыҟазаашьақәа шьақәҳаргыларц азыҳәан, дара уи атәы рдыруан, уи иазымхәыцӡакәан иҳақәлеит. Жәакала, уигьы рҭахымызт. Аизыҟазаашьа акәым, зынӡа ҳаҟамзаара акәмыз ирҭахыз азыҳәан, уигьы иазымԥшит, иҟалеит, уи усҟан ус иҟалеит. Уи ашьҭахь аибашьра аҟан. Уи ашьҭахь аиааира, уи ашьҭахь адунеи зегьы, ҳара иаҳҳәеит ҳәа мацара акәымкәа, адунеи зегьы агәра ргеит, ари аҳәынҭқарраны жәларны рхы еиқәдырхеит, аҳәынҭқарра зыргыло жәларуп, убри аконституциа рҭахын. Ҳара 25-тәи ашықәс ахь, нас аибашьра аламҭалазы 25-тәи ашықәс ахь аконституциа ахь ҳаниасуаз, усҟан даара аимак-аиҿак ыҟан. Изгәамԥхоз даара ирацәаҩын, избанзар ақырҭцәеи ҳареи усҟан апарламент аҿы ҳаилан. Уи аконституциа ахь умиасыр ада ԥсыхәа амаӡамызт, избанзар ақырҭцәа дара рконституциа ҿыц ирыдыркылаз, дара ҿыцӡамызт, уи 21-тәи ашықәстәи аконституциа ахь ииасит. Усҟан ҳара Қырҭтәыла ҳалаӡамызт. Ажәакала, дара уахь ианиас, ҳара, дареи ҳареи зынӡаск акгьы ҳзеилаӡамкәа ус ҳҟалон. Убри инаҿыҵганы 25 шықәсатәи аконституциа ахь ҳаиасит ҳара, нас ихьыԥшым зхы иқәиҭу аҳәынҭқарра республиканы ҳаҟоуп ҳәа. Ҳара нас СССР ашьақәгылара иалахәыз, хазы ҳалахәын, ижәдыруеит, аԥсуаа рхаҭарнакцәа рнапы аҵаҩуп. СССР шьақәзыргылаз аԥсуаагьы хазы уи 100 шықәса иҳамаз республика. Убри аҟынтә уи усҟан иҟан аимак-аиҿак, усҟан ҳара ҳтәқәагьы изҭахымыз ыҟан. Избанзар, абри 25 ҳаниасуаз. Аибашьра аԥхьа ҳаниас, 23 амза, 22, 23 ииуль азыҳәан. Изырҭахымыз уаҟа? Изырҭахымыз Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизааигәазар рҭахын. Ҳаилыҵра хәыҷык ишәарҭоуп ҳәа изыԥхьаӡоз, изҭахымыз, нас иҟамыз уи, нас ақырҭцәа иҟаз уи ирҭахымызт, аха ҳара ҳтәқәагьы нас уахь хәыҷык зыхәда хьынаауаз аҟамыз, Қарҭ аганахьала, урҭгьы изгәамԥхақәоз аҟан. Ибзиа хылҿиаауам ҳәа ус ихәыцуазаап. Арахь аибашьра уажәшьҭа, ишԥасҳәари, ацәаара унахьыԥшуа егьи ус иҟалахьан, избанзар, амақаррақәа, рхымҩаԥгашьа шыҟаз ала уи уахь ус ламала ҳшзеилымгоз убартә иҟан. Убри ауп убысҟан Аконституциа иахьа иҳадаҳкылеит, нас ҳаиасит 25-тәи ашықәс Аконституциа, ҳаиасит, адырҩаҽныҵәҟьа Владислав Ҭырқәтәылаҟа ҳцеит. Ҳаԥхьа-дгылан, избанзар, ара ҳара есымша ҽыԥныҳәас ишәҭахуи, шәара иарбан ҳәынҭқарроу, шәара азна стадионк шәазырҭәуам, шәызусҭцәада егьи ҳәа ацәажәарақәа рацәаны иҟамыз. Идирбарц иҭахын иара уахь ицарагьы, уи сара кырынтә исҳәахьеит, еиҭасҳәар сҭахӡам, аха уахь ицарақәагьы згәамԥхазгьы ыҟоуп, ҳара ҳтәқәагьы налаҵаны, уара уахь уцаны анҭ ургәааны иҳажәуҵоит, анахь иргәаԥхом, арахь иргәаԥхом ҳәа. Иара дцеит, ҳцеит, ииашангьы ҟаиҵеит, адунеи зегьы иирбеит, аԥсуаа стадионк акәым, Уа даараӡа ишәеигәырӷьеит. Ҳәынҭқаррак хадырҭәаартә еиԥш аԥсуаа шырацәоу. Нас ара аасҭа жәантәыла еиҳаны иахьыҟоу, ижәлар рыла дыӷәӷәа, ижәлар идирбарц, ижәлар араагьы ргәы ҭигарц, уаагьы идирбарц, дара рыда ԥсыхәа шҳамам, насгьы адунеи зегьы иирбарц, ҳара усҵәҟьа ишырҳәо еиԥш ҳашмаҷым, ҳажәларгьы шырацәоу, ҳашьцәагьы зынӡа ишмаҷым, абри дирбарц азыҳәан ауп усҟан дызцаз, Аконституциагьы усҟан ишьақәырӷәӷәахеит. Аконституциа ашьақәыргылараан, аӡбараан адиаспора алахәӡамызт. Мамоу, ус иалахәны, ас ишԥасҳәари, конкретла ас иалахәны напҩахарала егьи ус акгьы иаҟаӡамызт, аха уи ара зегьы доуҳала ҳшаӡәыкуу, уи даара ҵакы аман. Избанзар, иҟоуҵалакгьы Аконституциа улатәаны, нас, ҳәап, упоетзар, ма ушәҟәыҩҩызар иԥшӡаны, аҳауа аҟынтә иааганы иԥшӡаны, ашәаны иуҩыр ҟалоит Аконституциа, аха аус злоу иаҵагылоу зусҭцәада, иныҟәызгоз зусҭцәада, аԥсҭазаараҿы уи Аконституциа амч аман иҟазҵо зусҭцәада, иҟада? Ирылшома? Уажә иаҳҳәап, аҳәынҭқарра зхы иақәиҭу иахьыԥшым ҳәынҭқарроуп ҳәа Аконституциа удукылеит. Аибашьра ҟалаанӡа, нас, уи уахь ами ҳахьхьаԥшыз, аха ҳахьхьаҳәыз, нас, абни 25-тәи ашықәс. Аха ус акәымкәа, ҳара ҳажәларымкәа, аиааира, аибашьраҿгьы аиааира ҳзымгакәа, даҽакала ҳҟаланы ҳҟалазҭгьы, усҟан Аконституциа заҳҭахыз, избанзар, иназыгӡаз, уи уҩыр ҟалон уцәыҵатәан џьара ухы азыҳәан. Ус акәымкәа, ажәлар иртәны рҳәынҭқарра ишьагәыҭны иҟаларц азыҳәан дара ажәлар аҟазар акәын. Аиааира згаз ажәлар аиааира згараны иҟаз Аконституциа рҭахын. Убыс, убри ауп, убри Аконституциа азын аусурагьы зеиҿкааз, нас адкылара амшгьы зааиз. Нас аханатәгьы аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, аиҭашьақәыргылара ианалагаз инаркны алаԥш иҳавагылаз алаԥш ҳхы здреиуан Иури Хамзат-иԥа Калмыков. Сара, ҳара абри аԥсуаа ишҳақәирҿиаз еиԥш, Анцәа Владислав дышҳаиҭаз еиԥш, убыс иаргьы иқәҿиеит Владислав абри аҩыза дахьимаз. Калмыков еиԥш иҟаз аҩыза, иаҳа иануадаҩыз, иаҳа иуадаҩыз азҵаарақәа, избанзар, Калмыков аҳәынҭқарра ашьақәыргылара азыҳәан еиҳаз специалист, иара Урыстәыла Конституциоума, даҽакума, даҽакума, Калмыков еиҳаз иара Урыстәыла даҟаӡамызт. Убри иара иҩыза гәакьа иакәын, иара димазҵаакәан иуадаҩыз азҵаарақәа, нас иахьа имариоуп уи азҵаара, аха уаҵәы ҳахькылнаго, егьи абри зегьы-зегьы дызҵаауаз дыруаӡәыкын Калмыков. Илаԥш ҳхын, илаԥш шаҳхыз, аибашьра ҳашәа ианаалагыла, ҳаҩнаҭа амца анакыз зегь раԥхьаӡа адунеи зегьы ихзырҵәаз дреиуоуп. Уи ашьҭахь абри 25-тәи ашықәс азыҳәан ҳаниасуазгьы убригьы иара ус ҳаиазҵааит, иҳаиҭеиҳәаз ыҟоуп. Убыс иҟаҳамҵар иҟалои ҳәа сараҵәҟьагьы, нас, иаргьы саргьы даара крыҵуан ҳаибадыруеижьҭеи саниазҵаа, ус ҟамлар иҟалозгьы еиҭеиҳәеит. Убри нахь еибышәҳәаргьы ҳәа, абриакала, зегь рыла дҳавагылан, абри Аконституциаангьы иара имырбакәан уи иадтәалан заҟа уаха шырҳәо еиԥш, заҟа ацхырхыргаз атәы исыздырӡом, аха агәра згоит, краамҭа иадтәалан ацәа хәҭаҷ-хәҭаҷла зегьы-зегьы дышрыхәаԥшыз, зегьы инапы шахигаз агәра згоит. Сара Хынтә убыс дызбахьан, абри ишԥасҳәари, длашо. Ара дгьылтә лашарала акәымкәа, жәҩантә лашарала длашо. Абри абираҟ анрыдыркылаз аҽны абираҟ абас иааганы ианибаз убысҟан. Ну, абри иара ихаҿы мацара акәымкәа, абри алашарагьы абрахь ихылҿиаауа убыс даҟан. Абри аконституциа анрыдыркылоз аҽны убыс даҟан. Агимн даназыӡырҩуаз, агимн иара даназыӡырҩуа мацара акәым, сасыс иаауаз зегьы-зегьы азырӡырҩны, ну, абри ахәыҷы уҳәар акәым, аха убыс деигәырӷьон. Сара ус ауаҩы акы деигәырӷьо сымбаӡацызт, убыс дгәырӷьон. Исгәалашәоит, уаҩ дук даан Москвантәи данаа, дазыӡырҩын, уара, ари аҩыза агимн Аԥсны хәыҷы акәым, Китай еиԥш аҳәынҭқарра дукгьы иазхоит ҳәа аниҳәаз, иара дшыччаз, ҳара Китай ашҭа ҳаиҵома доуҳала ҳәа аниҳәоз. Убыс иаҟаз иҩызцәа иман, зегь раԥхьа дгылан Калмыков. Убри даара иџьабаагьы адуп. Уи зџьабаа адуқәа рацәаҩуп, са исҳәеит, рыхьӡқәа ҳәара салагар дысцәыбжьахар ҳәа сшәоит азыҳәан исҳәом акәымзар, ари аӡәы ихала дтәаны ихәыцыз, аӡәы иҟаиҵаз акәӡам. Ари зегь раԥхьа иргыланы иаҭасҳәахоит, ажәлар иртәыз, ажәлар шьаҭас, шьагәыҭс измоу, ажәлар рхәыцра, реиҿкаашьа шьаҭас измоу, нас уи ашьҭахь ажәлар ирхылҵыз рџьабаа зду, иара ихиркәшаз, ажәлар рҵеи ду ихиркәшаз, абри акәны иҟалеит абри аконституциа. Зегьы реиҳа иуадаҩыз иарбан хәҭаҷыз, иарбан хыз аконституциа аҟынтәи? Сара усазҵаауазар, уи усҟан инрыдыркылоз, инҳадаҳкылоз, нас саргьы снапы сҩахон, саргьы апарламент салан. Сара убас иуадаҩны еимакы-ҿакы зауз ҳәа акгьы сгәалашәаӡом. Ианиас егьи ашьҭахь нас изҳәақәоз ҟалеит, ари, нас иаҳҳәап, уа аҳәынҭқарра ахада намыцхәны инапаҿы амч рыҟоуп, уи акәым, еиҩшаны, еихшаны, егьин иҟазар акәын, егьин ҳәа абас иҟан, насгьы уа ицәырҵит аҩыза азҵаара, Аԥсны аҳәынҭқарра хадас иҟоу, иҟало дыԥсуазароуп ҳәа, уи занҵатәыз ҳәа ицәырҵит. Ҳажәлар рзын ҳәагьы мацара иҟаӡам адунеи аҿы ҳәынҭқаррак, ишиашоу акәымзаргьы, зегь акоуп, акала, закәанк ала иара аҳәынҭқарра зтәу, зыхьӡаху ажәлар иреиуоу ида аҳәынҭқарра ахагылара азин имоуп ҳәа иахьыҟоу уҩыза аҳәынҭқарра ыҟаӡам. Зегь акоуп, џьара иҳәоуп, акала иҳәоуп. Уи немеццәа рҿы иҳәоуп, Англи, иахьакәзаалак џьара, ну, Англи уи ҳәарагьы иҭахӡам, уа акрал дыҟоуп, аха изысҳәо, аҳәынҭқаррақәа иахьыҟоу абри адемократиа ҳәынҭқаррақәа зегьы рҿоуп, зегь акоуп иҳәоуп. Иара амилаҭ иеиуоу дыҟазароуп аҳәынҭқарра хадас ҳәа. Уи ибзиан, имҳәаӡакәан, ажәлар еилкааны, егьырҭ ажәларқәагьы еилкааны, уи хьаҳәа-ԥаҳәа даԥсуазароуп ҳәа еилыркаауа ишыҟоу агәра угозар, уи ианҵарагьы иҭахӡамызт, аха уаҩы аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт ҳара ҳҟны азыҳәан, уи ианылеит. Уи зҭахымхаз ҟалеит, уи демократиа итәым, уи ус, ишԥасҳәари, уи ианызҵо Африкатәи аҳәынҭқаррақәоуп, егьуп ҳәа зҳәақәаз ауаа ҟәышқәа ҳамами ҳара, нас ахыцқәа ирҭакны, аха сара усазҵаауазар, уи иахәҭаны, ииашаны ус иалагалоуп. Акыр ҳаанагеит. Аҳәаақәеи абызшәеи рганахьала уадаҩра ыҟазма? Аҳәаа метр бжак акәзаргьы џьара акы аҽамԥсахӡеит аибашьраҿы, ҳаҷкәынцәа рыбзоурала аҳәаа инаркны аҳәаанӡа зегь ҭарцәын. Иара аконституциа, нас, ҳара абарҭ атерминқәа ҳрышьцылоуп. Ҳара иаҳҳәап, уажәы зхы иақәиҭу анаҳҳәало, мамзаргьы суверентәу анаҳҳәо, демократиатәу анаҳҳәо, зегьы адунеи аҿы еицырҳәо ажәақәаны ус иаҳҳәоит. Ҳара, сара усазҵаауазар, аԥсышәала уахәаԥшуазар, зхы иақәиҭу аҳәынҭқар иаҳҳәап, аконституциа змам. Ус абас ҳәынҭқарроуп ҳәа иаарылаҳәаны иҟоуҵо, уи зхы иақәиҭу ҳәынҭқаррахоит, зхы иақәиҭу аԥсуаа рхы ишадырхәо бдыруеит. Акгьы ихы дақәиҭуп ҳәа ззырҳәогь даҽаӡәуп, ус акәӡам. Ахақәиҭра даҽакала еилкаатәуп. Ахақәиҭра уи аҳәаақәа амоуп, аҳәаа шьақәзыргыло. Аконституциа иара ахаҭа, нас, ари азакәан хадоуп. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс, нас, аҳәынҭқарра анҳамаз, усҟан Конституциа рыдыркылеит ҳәа уҩыза ацәажәара ыҟамзаргьы, иаҳҳәап, изықәныҟәоз аԥҟарақәа рымамыз, аҳәынҭқарра злашьақәдыргылоз ажәлар реизароума, даҽакума, даҽакума, Ажәлар Реизара уи зыӡбаз роуп ҳәа сауп. Мамоу, уи ахьӡ акәым са сызҿу, ажәлар рмықәтә еизара, Лыхны аизара, аҳәынҭқарра шышьақәгылаз, азинс ирымаз ажәлар реизара, зинс иамаз аҳәынҭқарра иахагылаз ара аганаҿ дтәаны абарҭ, арҭ ирыӡбо, инаигӡо, егьи абас, убри зегьы-зегь конституциан, ажәлар ашьақәгылашьа акәын. Аха ажәлар рымч аҭан ҳара ҳҿы. Ажәлар рымч аҭан. Убри аҟынтә Арӡынба зегь раԥхьа иргыланы есымша дзызхәыцуаз, сара избоз, издыруаз, нас иааигәа сахьааз, иарбанзаалак ҿыцны аҳәынҭқарра ҳаргылеит ҳәа ихахьгьы иааигаӡомызт, ҿыцны еиҭашьақәҳаргылеит ҳәа акәын. Жәытә иҟаз ашьаҭа амамкәа иахьа ҿыцны акгьы ухәыцыр ҟалаӡомызт. Иара ус егьаҟалеит, аконституциагьы ус иҟалеит, иара агимнгьы ус иҟалеит, иара абираҟгьы, иарбанзаалак акы абри хыхь атрибутқәа иааз зегьы-зегьы рышьаҭақәа жәытәынтә иаауаз роуп. Уи ҳбираҟ уахәаԥшыргьы иубоит. Агимн зны-зынла ус рҳәоит, ари закәи, шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, ари ҿыцны иҩума, ари ажәлар ртәуп, уи ус иҟаҵан, иара ус ихәҭаны иҟаҵаны ажәлар ирыртәыз ала иааит. Аконституциагьы бзианы уагәылаԥшыр, ашьақәгылашьа, ажәлар ҳҳәынҭқарра злашьақәгылаз, ажәлар злаҿиоз, дара аҳәынҭқарра анрымаз, ианырцәыӡыз, иаҟамыз, аха ианрымаз, излашьақәгылаз ашьаҭақәа иҵегь аныԥшуа иаҟазар, иҵегь еиӷьхоит уи, аха сара ус ихәыцқәа среиуаӡам, абри аконституциа иԥшьоу акоуп, уалакьысыр ҟалаӡом ҳәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа иҿыцу цәырнагоит. Иҿыцу анцәырнагалак, уи иашьашәало аԥсахрақәагьы ҟаҵатәуп, аха уи иаанагаӡом иара аконституциа ахаҭа рыбганы ҿыцны иҟаҵатәуп ҳәа. Уи зынӡа, избанзар, ҳара ҳҟны абри арбгара, арбгарақәа бзиа ҳбоит, аха акы урбгарц анурбго, ургылараны иҟоу удыруазароуп. Ус иаасгәамԥхеит ҳәа урбгар ҟалаӡом, уажә ахаҳәҵәаҳәа аҩны зыргыло ирдыруеит, абра имыцхәны акы амоуп ҳәа, ахаҳәҵәаҳәа ҟаны, убра иқәу акы, нас ӷәык, мамзаргьы даҽакы, амца амухыр, зегьы-зегьы еилаҳар ҟалоит. Усгьы еиҿартәуп, аҩы аҩныҵҟатәи еиҿартәышьа, аҳәынҭқарра еиҿартәышьа, ус аламала унадххылан аԥсахра ҟалаӡом. Аҳәынҭқар имчреи апарламент амчреи еишьаршәалара. Аҳәынҭқар имчра, апарламент амчра, нас иҵегь егьырҭ аӡбратә ҟәша, амахәҭа, егьи абарҭ реизыҟазаашьаҿы убри аихшара ҟауҵар ҟалоит. Убригьы иаҳҳәап, аҩны зегьы-зегьы зку шьаҟак, аидара зегьы иара иақәуп. Ус акәымкәа, еиҩшаны убри иҵегьы, ишԥасҳәари, хԥаны иҟан абри аидара еихшаны иузаҟаҵар, амала имырбгакәан. Иузаҟаҵар усҟан ани аидара зқәу уигьы итәы иаҳа имариахоит, избанзар ауаҩы акәым, аиха ааԥсоит рҳәоит, уи маҷк ихы дақәиҭтәуп. Ажәакала, дара-дара ихаибарҭәаауа ианыҟалалак, нас аҽԥныҳәагьы иаҳа имаҷхоит аҳәынҭқарраҿы, аҽԥныҳәа ззыҟоуҵогьы иаҳа имаҷхоит, иаҳа ииашаны иҟалоит. Уи ҳаԥхьаҟа иҟалаша ауп, иахьагьы уи ареформақәа ҳәа, ҿыц иааиз аиҳабыра анааиуаз ирҳәоз ареформақәа убри иадҳәалоуп. Аха ианҳадаҳкылоз, иара Конституциа анҳадаҳкылоз усҟан ус ҟауҵар ҟалаӡомызт. Аибашьраан, шәа ишәгәалашәозар, аибашьраан апартиақәагьы иҟаз зегьы-зегьы русура аанкылан. Аӡәы иакәын абри напхгара ҟазҵоз, уи иӡбны ус иҟан, аӡәы иакәын. Избанзар, уи ашәарҭа аамҭақәа аныҟоу, уи аиҿыхара, адискуссиақәа раҟаҵаха ыҟаӡам, усҟан аӡәы ииҳәо ыҟазароуп. Аибашьра ашьҭахь абри анҳадаҳкыло, зегьы усҟан убриаҟарагь ҳаӷәӷәаны ҳҟамлаӡацызт, зегьы еицырҳәо абри адемократиатә система иақәыршәаны, 50, 100 шықәса, 200, 300 шықәса иҟоу аҳәынҭқаррақәа ирылаӡо ҳара иҳалаӡаӡомызт, убысҟангьы аӡәы ииҳәоз иаҳа иӷәӷәаны, иаҳа ибжьы рылыҩуа иҟазар, аҳәынҭқарра еизеиӷьын, убри азыҳәан ауп абри зрыдыркыло. Иҟоуп Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа, Аконституциа адкылара зхы алазырхәыз, ишәыдныҳәалаз ҳәа, ус иҟоума усҟан аамҭақәа шыҟаз ала? Усҟан иаҳагьы аигәныҩра еиҳан ҳәагьы уҳәартә иҟоуп, избанзар, ауаа, аибашьра иааз аԥсра иацәымшәаз ауаа ахьынтә иааз атәылақәа, уи дара убысҟан уҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, дара иртәны иахәаԥшуан абри аҳәынҭқарра. Иахьагьы ус иахәаԥшуеит, аха Иахьа хәыҷык иаҳа ихьшәашәахеит ҳәа угәы иаанагар ҟалеит, ҳара ҳхымҩаԥгашьа аума, ҽакы изыхҟьақәаз рацәоуп. Аха усҟан дара иртәуп ҳәа иахәаԥшуан, дара рыҷкәынцәа ҭахеит. Дара аконституциагь дара иртәны иахәаԥшуан, аҳәынҭқаррагь дара иртәны иахәаԥшуан. Дара иртәны ҳәа зысҳәо иаҳцәыргарц ҳәа акәӡам. Аха гәыкала дара иаҳзеиԥшу, ҳара ишԥарҳәо, дара нас уахь Урыстәыла иалан ари зхы иақәиҭу ҳәынҭқарраны иҟалеит, абри дара рзыҳәаны, ишԥасҳәа, символны иҟалеит. Убри азыҳәан иааҳҭоз абзиа иахьагь ус ауп ишыҟоу. Бзиарас иааҟало зегь дара ҳаасҭа еигәырӷьоит, ацәгьара анцәа иҟоумҵан ианыҟалалакгьы дарагьы ргәы иалсуеит. Убри ауп абри дара ианырҳәогьы, ианырымҳәогьы, есымша шәывараҿ ҳаҟоуп, ҳгылоуп ҳәа анырҳәо, сара даара агәра згоит, избанзар ус иҟоуп рҟазшьа уахь нхыҵ. Нас Ҭырқәтәыла егьырҭ ҳдиаспора ахьыҟоу ртәы аҳәара аҭахӡам, урҭ уаҳа изеигәырӷьо, еиҳау ирымоу рыԥсадгьыл ауп. 91-тәи шықәсазтәи аконституциа иижьҭеи ахәыҷқәагьы иины ирызҳаит. Иахьа абри ҳара ҳзакәан хада зда ҳамам ҳконституциа, ҳара ажәлар ҳамч абанӡамоу, ҳҳәап, аԥсуа бызшәа аганахьала? Сара убра хәыҷӡак, нас ишԥасҳәари, агәыҩбара ҳәа сҳәаӡом, аха хәыҷӡак сгәы ахьынамӡақәо ыҟоуп. Уажә ааигәа сара Ҭырқәтәыла саҟан, аизара мҩаԥыргон ҳдиаспора афедерациа, убра агимнқәа дырҳәеит, аԥсуа гимнгьы дырҳәеит, аҭырқә гимнгьы дырҳәеит. Ну, аԥсуа гимн нас музыкак хәҭак аадырҳәеит, дырҳәеит, егьи ажәақәагьы ацны абас ианадырҳәа, игылаз зегьы аԥсуаамыз, игылан акәын нас ишазыӡырҩуаз, зегьы-зегьы иацырҳәон. Ну, убра урыхәаԥшыр, уагьшьыцны, убри аидеологиа, абри аҳәынҭқарратә идеологиа, аҳәынҭқарратә хәыцра убри аҟара иҳаракны иҟоуп, убра абри иацырҳәон зегьы, аԥсуаа, ҭырқәшәала, нас ҭырқәшәала акәын ишаҟаз, абри даара сыгәгьы шьҭнахит, нас хәыҷыкгьы сшьыцит. Ҳара ҳҟны уаҩы изыҟаӡам, ҳара ҳҟны унеир, ашкол аҿы унеир, дасу иара ихы ишҭашәо, адиректор, ашкол адиректор ажәақәа анрыхәаԥшлак, дасу иара ишиҭаху ус иҩны икыдуп. Абна џьара ирҭиуан, ҳгимн ажәақәа срыхәаԥшын зынӡаск, ну, хыла-гәыла еилаҵаны, уи иаанаго, уи сара изҩит ажәақәа ҳәа изын, ас акәӡам изысҳәо, уи ҳаҭыр ахьақәым ауп. Ҳаҭыр акәым. Уи ус ҟаҵашьас иамоу жәак аҭыԥ аҿы умыргыланы, аурыс аума, америкатәи гимн аума, иарбанзаалак ус иҟалаӡом, аха ҳа ҳҟны ус иҟоуп. Уи ажәақәа хьанҭоуп ҳәа, иара Ҭырқәтәылатәи ажәақәа, гимн ажәақәа са сахьразуа даара ихьанҭоуп. Аха ирдыруеит, ирҵеит, иҟоуп уи. Уи зхысҳәааз агимн сахьадҳәалоу азыҳәан ауп изысҳәо. Убыс иҟоуп аконституциагьы. Аконституциагьы иахьа уи ашколқәа рҟны ихысуа, абра ирзаԥхьақәоит ҳәа соуп ауниверситет аҟынгьы, аха ишахәҭоу еиԥш аконституциа ҭҵааны, абри ргәаҿы инеиртә, рхаҿы инеиртә, абри ала ауп ҳара ҳазлашьақәгылоу, абри алоуп ҳҳәынҭқарра шышьақәгылоу ҳәа аҟынӡа ихагаланы апропаганда зуны ирылаҵәаны иҟаӡам. Акызаҵәык абираҟ анцәа иџьшьаны ублақәа рыла иубо, убри зегьы ирзеиԥшуп, зегьы бзиа ирбоит, зегьы ишьҭыхны иркуп, иҳаракуп убри. Ари хәыҷык даҽакала иазнеитәуп, иаԥхьатәуп, иҵатәуп, иҭҵаатәуп. 80 хәҭаҷ. Уи зегьы, ахәҭаҷқәа зегьы-зегь здыруа, уи специалистцәа ракәхоит, егьиуеит, аха зегь акоуп, изеиԥшу бызшәоума ара иаҟақәа ами, иаҳзеиԥшу ҳҳәынҭқарра зда ԥсыхәа, ҳажәлар зда ԥсыхәа рымам ахәҭаҷқәа ами, убырҭқәа ма ахәыҷқәа ирдыруазароуп. Ирдыруа, ирзымдырыр, иаанаго инхоит, инҵуеит ари аҳәынҭқарра, аха изакә ҳәынҭқарроу иаанаго, абни азеиԥш ажәақәа, исуверентәу, зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп ҳәа ус ирдыруа, арахь уи иаанаго рзымдыруа, убас ирызҳар сҭахын, арахь ҳхәыҷқәа зегьы-зегьы убраҟара иҟәышуп, акызаҵәык абас инаганы абра, ишԥасҳәа, абри уи анхаҩы анааирыхуа, ажәла зқәиԥсо адгьыл бзианы ианыҟоу, ихылымҿиаауеи? Адгьыл бзиоуп, ажәла бзиоуп, абри, убарҭ реиԥгалароуп иаҭаху. Ари ҳзаҟаҵар, нас иаҳа ибеианы, иаҳа адунеи рылаԥш ҳәаа ҭбааны убас иҟалоит ҳхәыҷқәа, изакә ҳәынҭқарроу, иарбану иахьынхо, изынхо ргәы здуны убас иҟалоит. Америкатәи конституциа ашәеиԥш иҩуп. Нас аԥсахрақәа иҟоу убри аҟара шықәса аахысны заҟаҵуеи рҳәынҭқарра рымоуижьҭеи, Уи томла, уи 10, 11 томла абарҭ рҽеирақәагьы ҳәа абас иҟоуп, урҭ хазы иҟоуп. Иара ахаҭа ауп, иара иԥсуам, иӡуам, иԥсахым, иара ауп. Убри убыс ала, абри амҩа алоума, даҽа мҩак алоума, ҳконституциа иара ахаҭа акәымкәа, иара аԥсҭазаашьа, аконституциа иара аԥсы ҭами, зыԥсы ҭоу ауп, абри аԥсҭазаашьа еиӷьҳтәроуп. Иара иаԥсоуп, аԥсҭазаара бзиа аиурц иаԥсоуп. 21 шықәса раԥхьа абри азал аҿы шәтәан зегьы, шәахьтәақәаз угәалашәозар акәхап, ажәахә ҟазҵогьы дугәалашәозар акәхап. Убасҟан иахьеи уахьазхәыцуа, иаҳа уанбеигәырӷьо ҳконституциа, иаҳа угәы анбаздуу? Усҟан адепутатцәа апарламент иалаз рыла мацара, аизара иалахәыз рыла мацара ракәӡамызт иаҟаз, ара партиақәа еиҭашьақәгылаз рхаҭарнакцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, интеллигенциагьы ирацәаҩны иҟан иалахәыз. Агәаанагарагьы ҳәа усҟан, нас, ахцәажәарақәа ыҟаӡамызт, аха дара алахәны иахьа аконституциа ҳадаҳкылеит ҳәа зҳәарц зылшо рацәаҩны иҟан усҟан. Уи аҟынтә дасу дахьтәаз егьи, апарламент ус хазшәа итәан, аха егьирахь ус иҟан. Иахьа, ишԥабасҳәари, усҟан ныҳәан, аконституциа ҳадаҳкылеит. Иахьа сышԥазыҟоу, иахьа уажәраанӡа ҳазлааиз иароуп, иахьа усҟан сеигәырӷьон, иахьа сгәы здууп, убраанӡа ҳаанагеит. Убри ауп. Уаҵәы иаҳагьы еиӷьхап, иаргьы, нас, ареформа, иахьатәи аиҳабыра ргәы иҭоу, рхы иҭоу, убри ианыԥшуа иҟалап, иҵегьы иагу, иабзоу, ииашаҵәҟьаны уи аныс аамҭа цацыԥхьаӡа хәыҷы-хәыҷла ихарамхо азыҳәан иаҳа иагугьы убоит, иабзоугьы убоит азыҳәан, уи избарҭоу аспециалистцәа, анцәа иџьшьаны усҟантәи аспециалистцәа абри аконституциа, иахьа аконституциа азын аспециалистцәа ҷыдала аконституциа азыҳәан убырҭгьы ҳамоуп аҿар рганахьала. Аиуристра мацара акәым, аконституциа иадҳәаланы аспециализациа уҳәозар иҟазҵаз ыҟоуп. Ирацәаҩӡаны адунеи аҩаӡара аҟынӡа инаӡо ахәыцрақәа змоу ауаа ҳамоуп, убырҭ зегьы еицхырааны, сгәаныла, иахьа уажәраанӡа зегьы иреицәам, зегьы иреиӷьны иҟарҵо Анцәа иҟаиҵап. Иҭабуп даараӡа.